hi everyone, welcome back to my channel. So my family members khan sob kinika ase? I hope sob manu bhal thakibo kena. So aji apni khan ke ami khan New Year laga aro offer rakhi dibole ase. Manu bishi manu stock khan bi thaka nai aro kun manu toh moi ke phone kuri kena na, phone kuri kena New Year te bi, takhan December te ahibo napara khan New Year te bi rakhi dibi koi ase. So etu karne ami khan aro saman khan stock khan ahi kena ase aro ahibole ase. To etu karne ami khan ki ki ahi kena ase aro ki ki ahibole ase etu khan bi moi update kuri dibo aro eta offer khan kinika kina ase apni khan ke dikhai dibo. So ami khan offer toh January date 2 para loi kena bishi deri toh rakhibo naparibo. 2 to 10 na, January date 2 to January date 10, 2026 te ami khan offer rakhibole ase. Etu para kun kun video khan dikhi ase, please manu khan ke bi share kuri dibi, so takhan ahi kena lobo paribo. Offer khatam, December offer khatam howa piche te offer tu nathakibo koina apni khan ke janai di ase. So eta ami khan ki ki saman ase ekbar dikhai dibo de. Aro apni khan bishi manu tu confusion hoi jai. To etu para Purana Bazar Domino's Pizza na, Purana Bazar Domino's Pizza nohoile bi Popular Bakery, etu te he ase de moi la shop toh. Aro Domino's Pizza la basement te ahishe koile toh apni khan pai jabo dukan toh koina apni khan ke janai di ase. Aro delivery laga apni khan ke aro kunba delivery la bi koi dibo, eman delivery kuri diye koina apni khan ke bi janai di ase. Apni khan alag alag district thakishe koile bi apni khan screenshot loi kena apni khan ke DM kuribi, nahoile koile toh ami khan apni khan ke pathai dibo. Aro bus la yate para bus station tak la toh ami khan kuri diye. Hoile bi bus para loi kena apni khan la jaga phunchibo la toh apni khan he payment kuribo lage, etu apni khan ke janai di ase. Aro ekta koi dibole mon toh, morom para offer de, offer laga price para aro discount namangi dibi de koina apni khan ke etu bi request kuri ase. Aro ahibi, moi dikhai dibo ki ki ahi kena ase. To ami khan first apni khan ke dikhai dibole mon thaka toh Casper la violin ahi kena ase, ekta etu color te aro ekta toh matte te ase de. So etu toh 4 by 4 size toh ase aro 7000 ase, hoile bi apni khan ke etu offer karne 5500 te di dibole ase koina apni khan ke janai di ase de. Etu la time moikhan te ukulele moikhan la toh 21 inch toh thake, hoile bi manu olop dangor manga na. Etu ase 26 inch ukulele de Casper laga. To etu apni khan ke 3000 te dibo de koina de ase. Aro etu sabi apni khan, etu ase 23 laga, 23 inch la toh 2500 te dibo koina apni khan ke janai di ase offer te de. Ena kurna Casper 21 inch la toh, etu toh apni khan ke with cover 2000 te dibo koina apni khan ke janai di ase. Etu khan toh cover nai de. Etu size cover bi nai moikhan te koina apni khan ke janai di ase. Etu la time moikhan te black pearl khan aro ahi kena ase, color khan toh blue te ahi kena ase, brown te ase, ekta color toh moi dikhai dibo. Etu color te ase na, black pearl te tone lock thaka laga, aro ekta toh black te bi ase koina janai di ase, aro Casper la black pearl ami khan te etu matte blue te ahi kena ase koina janai di ase. Etu toh 3300 te with cover pai jabo koina apni khan ke etu bi offer price te di ase de. Price khan kiba kurishe koile toh apni khan alag ase price toh, hoile bi apni khan ke offer price di ase. Jun lagi na hoile bi limited stock ase. Aro etu ase ami khan te Lyrical laga 5000 ase. Etu toh ami khan apni khan ke 4000 te dibo koina janai di ase. Etu la te aro ami khan la Sconner la ase. Aro etu toh olop etu side te olop etu olop thaka karne ami khan 4000 te di di ase koina janai di ase etu bi. Aro etu bi apni khan ke etu la bi olop damage, adha damage howa karne 3000 te di ase koina apni khan ke janai di ase de. Etu la te ami khan la te aro Tecno laga ase etu. Etu bi apni khan ke 4000 te di ase koina janai di ase. Aro Signature la etu design te kunba manu lage, etu bi 5000 ase, apni khan ke 4000 ena te di dibo koina janai di ase. Signature laga etu khan toh apni khan ke 2007 ahi jabo. Etu bi, sorry, 2700 te di dibo de. Etu bi 2700 te di dibo. Casper 400 model ahi kena ase. Casper 200 model ahi kena ase. Casper 206 model ahi kena ase. 6500, 6000 aro 7000 enika ase de. Etu bi apni khan ke olop olop toh negotiate hoi jabo. Offer discount kuri dibo koina janai di ase. Aro ami khan toh Scott la ase. Etu bi electric guitar 9500 te offer te di ase. Etu la time la alag alag ase, etu Hertz la apni khan sabo pare, 8000 enika ahi jabo etu na offer te. Aro Casper etu bi 8000, acoustic jumbo size 8000 te. Alag alag ami khan te ase, apni khan ahibo pare. Aro ami khan te Hawk laga aro bi ahi kena ase, manu demand kura hisab te. Aro EV la bi ahi kena ase apni khan ke 1000 watt laga apni khan sabo pare de. Etu time lote etu manu bishi uthi thaka aru bi ahi kena ase de, mic transmitter etu ahi kena ase. Apni khan etu bi ahi kena lobo pare, 2500 te offer te dibo koina janai di ase. And acoustic guitar laga bi ahi kena ase, acoustic aro electric la bi ahi kena ase de, apni khan etu bi available ase koina janai di ase. Aro series khan alag alag khan bi ase. So ahibi, ami khan yate harsh laga ride cymbal ase, crash ase, etu bi ase. Aro saman khan alag alag ase, violin khan sob ahi kena ase, ekbar sabi. Offer toh till January date 10 tak thakibo de, apni khan ke etu koi di ase. So, jaldi ahi kena apni khan offer time te ahi kena loi libi koina janai di ase. So,